Lods. Kuha na po tag udlot. Lods. Para maintenance. Udlot sa bayabas. O down sa bayabas. Ara lods. Kuha na punta. Kay nahurot na itong dagandaghanon na ito niron. Pagkuha. Hindi na kahit magbalik-balik. Sunod na punta magbalik. Ano? Dala na kong sulupin kay aron madaghan. Daghan imong makuha. Lods. Dire lang tama, Lods. Salamat.